Kardom, pini Karbi Prime Time Birta long pen kato kavyak phansita me Kardom na paziriklo. Tangte pini Karbi Prime Time Birta arjwita. Lakhain korahini Sarapothar MAC Constituency BJP Mondal Committee asahimalong District Pen kapin Karateng Pen BJP Mondal Executive Meeting kapiman pon abirta nangge. Mondal Executive Meeting along VDC Chairman Silarson Rong Pipensi May Chariponlo. May along aluhiaman pen kacetong don local MAC sangpi kadom terangpi manpeng aluhiaman pen is Karbiang long District Committee Maipu Rolen Kiling lapen pinang an kethe keding atom cetong don si may along RDP don renti. Mandal Committee Kongchun Bang Hunaram Singh Narpen BJP asong laan so se kapangtang tuthek Japan may along kenang sodalam the than pachini pon. Lapen non ki wang GMP kiliga hot koson pensi side eng pon pen ong dunga vot ke long pen kachipahai pon thek jima polam the Karbiang long autonomous council MAC sangpi kadom terang pi pen klaroda kalam the than pachini pon. Adun tu is Karbiang long ameipu rolen kiling pen sidame BJP asong am so se ke claim ke dam ke pangtang thu muchor Japan dode sang se pin pen sai claim dam nang popasi Mandal Committee claim bang pho bang phik ke doan lapen morchas ke doan atama phan than pachini po Bukazan pen Bisnu lekthe nang kilo abirta Jai Bharat Mata ki Jai Bharat Mata ki Jai Denarong kuliterang arong ari soy janga tumahin pen pater pipongsi Karbi sengkan kimi arani pacheton dun pen ingdeng pho kuliterang arong annual sport week lapen education awareness ni thoma pharman kapaman pon abiruta nele tuma phrang ke raji be pen birana pali Denarong ahawar pen rong rup kapot chiang bong pen arta ki ong mate rong bari marong pulote kuliterang arong ta isi arong Thang-thang achiklo nipa isi mate Karbi sengkan kimi arani pen pacheton donsi ni thoma pharman ingdeng pho kuliterang arong annual sport week lapen education awareness amai kapaman ponamaya long meipu Daniel ingti pen kachari ponamaya long chunbang Sanjoy Singh narpensi aluhi kapachini apor and pon Halapu rat amei pialong kapathu parong ro lapen lo kacharli mate ingdeng kep lapen ingdeng krehini ki un ari soe janga tuma phan karcho stai deng ponsi non owe kimia tuma phan kacharli anathu bide story lapen chethan chimum pedopong Bangso amaya long manpeng aluhia manpen lo tok bang khogening ti lapen ahemasor sang pimoni sa timongpi lapen manpeng aluhi pen rong asar khorsing terang SGB sonasing terang pen chenglok rong isiara na tom chetong dunsi ingsam jin pen mei pachunpo kuliterang arong dak ningkan kimi pen pacheton si Karbi ningkan kimi pen pacheton si annual sports la pen education awareness la sa puthak asaya lang litum youth club ahin pen bipon lo la pen nilipanta dak manpeng aluhia son si nilipanta hang lo nili dak nangche tong dun lo nili kopai lo pusi nilita chemat halo ini bangke ladak arong non nili ke thek long ateng pulotang ke satpi sarpu biso jang kadogawe iphang usumar tumhan lokopachar liji aphan atuar kiri laso bang putinta akar I nili thek long lasi labangso abang lason awareness kai kita bipon ber pulotang te monon phi labangso hawar long pen non pen lote ansusi alang tung kaching thur
toklanga hin kaching thur doji pusi nilning ka matha pon do lapen nili pini ningarong pik dak bang putinta lam do ansita ni ingsam dempen se alang tum karju pon nili theglong lasi mo kewang jar ni sitame alang litum anso se lason mi pun me etpen kaiketa o sumar tumhan ka pathek asai klembom pu pusi nili ning chithe ningkan suri ni ra ingkoi ra pli asengkan long kuliterang arong youth committee hin ben seperti pi ponsi ingdeng fo education awareness lapen annual sports week kibipon tasi bangso kibipon ni thoma phalman anengkan bang stamedo tasi thang ni phaya siang ni ben pinian mange kijut siarani tasi bangso kijut siarani long an kaddo gawe cirap citu pen si nilitum ing samjin pen klempon bom lo pate dam bom lo lasi pinian sami ing samjin lo lasi bangso along nilitum kuliterang arong youth committee hin pen kechopapon aluhi dame nangje tongun lo alang dame nilitum han mate nilitum arong are soijang mate lo charlie an aklim sumar doan phan tame jumesen mate mesen mate kebang jilangar ni phan future mate ilitum akai long mesen je phan nanga than dekang alang litum han tame nilihin mate kuliterang arong youth president ahin ben tame alang liphan mate choro pajir lo nili kache thek konlong mate nili tumarong aprang tame ningkan hini bilo tame bangso adak bangke asapso kf doi kok tame hala aprang 2005 ningkan hini 2005 pen 6 ningkan kibi hut hala bangso hut la bangso kuliterang arong kicharli kadok be kaching thur thekdam long bon tame bangso adak ningkan hini api bitu thidat lapuson thegonong lo laso bitu thidat pen api kicharli bang asapso kijum dokok lason se angko nilitum 2002 ningkan pen mate ningkan sur hini ra inkoira hini asingkan pen nilitum bangso kuliterang arong youth committee tum chingwai chingsai pen pado ponsi kecharli lason son alam than pon nangpu ateng pen nilitum claim dam pon pen peneng ningkan sur hini ra inkoira pli asingkan an mangi metric ke pass la pende higher secondary pass BA ke pass punoy kado we pene exam entrance pidun bustame mesen angthek nilitum chethek ponong lo lapende rata thengno komane lamthana he same example speech lapuson nilitum ki thikpon along doko ko joine alang litum same bihek klim somar tum same rata thengno lam ke jai poning ko sonma lapende manpeng ko sonje piponi ma pu kado ko we part of education same kaching thur pon nilitum thekpon long Pinia biruta bangke kang tonik